Tini 24 February 2020. Chwng haino hai tini oro Sodor Division bai luajijak mosal misil, hai khe ba chini homchang misil, CAA no kasanani bagwi, CAA no o Tripura hao lagu khai manglak, omo totally remove ma khai ma khibnai hwnwi chini je khorang TPF ni bisingtwi je kasamani, norok jotono sai mano je thangnai 31 tarik December 2019 ni simi chengwi tini swk jora chwng o CAA ni against o je khorang tisai phaimani, CAA Tripura hao lagu khai manglak, o CAA no Tripura o pura puri Tripura ni tai North East region ni, entire North East region ni abono remove ma khainai hwnwi je khorang tisai phaimani. Oro satai kwlai o CAA wngkha phatar hani borokno o jaga narwknani. Jara lamchaya tei khe phainai, khogwi phainai, illegal immigrants borok je Bangladesh, hai khe purbo Pakistan ni je phaijak rokno oro tonani bagwi, oro permanent citizen khaina bagwi India government je law tubumani je CAA, a CAA wngkha abo chini bagwi belai khe hamya. A CAA jodi se chini oro lagu wngkha khe je phatar hani borok phaijak rok chini o jaga o legal citizen manwi thangnai, hwnkhe abono chwng gosiya. Hwnkhe tini ni je mosal misil, chwng jotono sai mano jeta sikok, sikokno riphingnani hwnkhe, sikokno rwknani hwnkhe, chini homchang ni bising, homchang bai khe chwng borokno rwko sikokno riphigo, sikokno kharnani bagwi. Hwnkhe chini oro je phai tongjak, lamchaya tei khe phaijak, je illegal immigrants, refugee phaijak rok borokno chwng o jagani bidai khainani bagwi, chwng o CAA no gosiya, government, India government o CAA no o jaga lagu khai je phatarni borokno o jaga legal citizen rwna nai tongmani abono chwng ek phota phano gosiya. Tripura hani borok rok sichajak, chwng sichaui jotono homchang twiwi mosal misil khaiwi chwng obono maniya, tai chini kha dukhu phunukmani bisingtwi chwng India government no tai Honorable Supreme Court no obono chini sanani buchungo je chwng o CAA no Tripura hao ek phota phano maniya, obono si Tripura ni hani wipe out ma khainai, obono pura remove khaima khibnai. Haini bagwi tini chini khadumani bisingtwi chwng tini o phatarni borokno o hani rwkhlaina bagwi o mosal misil. Norok jotono sai mano je chwng thana 31 tarik December ni simi lagatar continuously thuya chaya karwi salsa phano bat khoraya khaiwi chwng protest rally, protest gathering khaikha, peaceful protest rally, protest gathering, division wise, central wise bo chwng norok nukkhna, thanai 23rd February miya o Teliamura twi risa kami o chini phatarni nograi rok phaiwi chwngno solidarity rwnani bagwi Punjab ni tai nini Tamil Nadu ni borok phaiwi chwngno solidarity chini ha bui bai sekjak tongmani phatarni borok phaiwi o jaga nok phang tongphaimani aboni hoite chwng mukti manani bagwi, o bidesi suson sasonni bagwi mukti manani bagwi, chwngno chubanani bagwi TPF ni logi o phaiwi borok chwngno solidarity phaikha, chuba phaikha. Hwnkhe continuously je phatarni borokni yakni chwng yoknani bagwi je choba khai tongmani, omo tini kaisa mosal misil ni bisingtwi chini o je homchang misil khaimani bisingtwi chwng obono jotono message nang buchungo je chwng sojak tongdi, sichaui tongdi, sichai tongkha khe nini hao phatarni borok hapai mayangnai, sikok hapai mayangnai, sikokno rwkhlaina bagwi chini je wngkha tini ni je mosal misil, o phatarni borok rokno rwkhlainani chwng CAA no gosiya, obono chini tini ni main uddesho, main reason. Our land, our right. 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 Tipra ha. नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। Amit Shah, CAA বন্ধ করো। বন্ধ করো, বন্ধ করো। Amit Shah, CAA বন্ধ করো। বন্ধ করো, বন্ধ করো। Narendra Modi, CAA বন্ধ করো। বন্ধ করো, বন্ধ করো। Narendra Modi, CAA ত্রিপুরাতে। Keep it ready. चलेगा। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। সিএএ বন্ধ করো। বন্ধ করো, বন্ধ করো। সিএএ বন্ধ করো। বন্ধ করো, বন্ধ করো। নরেন্দ্র মোদী, সিএএ ত্রিপুরাতে नहीं चलेगा।